Eh, baa lah kaka. Pitih lah abih tu. Eh, alah. Ma lah ka mancari kepiang. Gatah lah murah tu. Oi! Ayo manuan lah, iduik ka iko je nyo. Jalani je lah. Kini pandai-pandai wak se iduik nyo. Iduik ko kini ko, skill yang dibutuhan nyo. Ni rokok. Hah? Rokok, rokok, siap makan ah. Ma ado ngambok-ngambok, galak awak Apin tibo tadi mah. Ado ngambok-ngambok, Apin salah sangko se ka awak mah. Dak ado ngambok-ngambok doh. Di rokok yang ditanyo ngambok kecek. Payah kecek urang pakak ko nah. Dak ado ngambok doh. Ha. Oh iyo. Ha. Masin bajak patang lah jadi tajua. Apo? Masin bajak. Aba, aba, eh? Lah jadi tajua. Oh, kalau masalah mangalua-ngaluan urang tu sabanta doh. Awak ndak ado urang ndak kalua dak, Pin. Urang mancilok ayam, mancilok jawi, mancilok talua, mancilok atok, mancilok gatak. Bisa awak kalua mah. Paliang lamo 2 jam tata tu bisa awak kalua. Awak pakara-pakara ketek tu. Ketek dah awak tu, Pin. Awak, Pin tu. Iyo, iyo. Payah ngecek urang pakak nak. Ha? Kalau pakak sudah dimampek raso. Ndak, apo itu je patang lah manalepon awak masalah. Inyo lai ngecek jo awak mah, untak kaluan ya kan, lai awak kaluan ya. Iyo, iyo, iyo. Iyo payah ngecek urang pakak nak. Itu dipasuan di Yuan tu kan. Tak yo? Iyo, apo? Iyo, iyo, iyo. Masalah ketek masalah. Ui. Undih. Sayang ni pun ah. Undih. Ko paralu diangkek ko. Dulu deh. Oh. Halo. Ah. Babang lagi di lua. Iyo. Iyo, beko abang pulang ko deh. Ado paralu saketek ah. Ayo. Dadah, love you. Ko urang rumah lo. Rancak suaro cewek tadi mah. Rancak urang arti tu. Ma tingga, eh? Agiah-agiah lo, bara nomor, eh, di ma tingga, eh? Cari foto, eh. Rancak suaro tadanga awak tadi mah. Heh, ini mah rancak. Iyo, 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 iyo. Ah, pandai Pin jadi pacar, eh. Rancak suaro tadanga awak. Iyo, hebat lu urang pakak yo. Tibo di cewek, baru sadar. Kalau ngecek ndak sadar nak. Eh, awak kecek tu rancak jo, Wak. Maleh ngecek urang pakak oleh ngomong. Eh, kama, Pin? Pulang lai. Baru tibo rumah. Di payah ngecek urang pakak, oh. Eh, aku lah salah awak tadi ko. Awak baru tibo baru je lah, nyo lah pai se. Ah, ya lah. Paniang jo kawan ciek ko.